Vote maiye ang kha kao, mami khe chini luko, chini Tiprasa takhurok. Aswk khe chwngno Tipra Mothano ha, bubagrani kokno khnakha, bubagrano sonman rikha, chwngno sujuk rikha, abo bai ang borokno mosto khe hambai ma rio. Aini kha kamung le borokno hambai rimo se aini tre. Bahai samung khainai bwskango tamo uansukmung? Naidi, Tipra Motha phaio, chini ADC o chwng je paikha, bole chini success ya. Chini nahaimung teibo kotor tongo, bubagrani uansukmung. Abono chwng imangno mukthang khe pana se chwng khaima ba. Chwng bwskango chini Tiprasa rok bukti jagao khokchi khokpi wng tong. Aro jagano chwng suan man bai chwng 100% sak thai. First samung nokni tamo tongnai, ma'am? Chini first ni samung, bo tao chwng guideline ni mutabik cholenai. Tao present situation ma wng tongo, pura Tripura ni chini takhuk joto sio. Mo pandao chwng guideline ni onusare chwng samung tanai. Nang naisingye tongdi. Baksa lukurok tabuk mane bubagrano CM rwna mungjago, bujiya tongnai rok tamo kok kwchangmung tongnai? Bubagra sob somyo bo chini keha wngkha se. Bubagra step lamo bo jotoni kaham ni bagwi bung lao. Mo pandao tini Maharaj chini sir Chandra Jamatia no bung CM riha. Bo betha cool minded, calm person. Jotono bo equal balance khe bo twi mainai. Maharaj ni decision bono chini final decision. Maharaj je decision lao, bo jotoni bai kaham decision lam se. Joto bai hamkrai bo pano.